Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Halleluiah. Tua lai-ah upna hangin hehpihna tawh hotkhiatna kingah a, ei hoihna hang hi lo hi. I hoihna hang hileh mite kisial ding hi ci lai hi. Tua Mate lian 24 a neu 13 ah zui lai vale. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Ei, ei, ngaihsut ding nih om pah lian. Tua ka simna nungah upna hanga hehpihna tawh hotkhiatna ngah lo. A thuak zoten, aina, hong sim o, a thuak zoten hotkhiatna ngah ding. Dena a masa i letguipi penah thuak kul loinah upna hangin hehpihna tawh hotkhiatna kingah hi cih hi tegel a tonkhawm inah tuninah Pasian hong hehpihna hun, hehpihna hun thu gen dih hiang ei guai. Halleluiah. Amen. Hei. Hei. I lam hethat hun zong omsak ding. I dian ziahziah hun zong omsak ding. A thu a hehpihna thu i kilah cian hoih taka i sin ngelhngelh hun zong omsak ding hi ve guai. Ei Pasian tate pen. Amen. Hih khawng pen no na siapau pen a kikhukkhuk khat ahih cianga hong lampihpih ding hi a sia khualte pawl maw. Kei bang thu a ngen khawm nuam lo, khawl sawm lo ahih cianga a ut lo. Amau pawl pen gawl heu dong a ngen uh hi mawk inah. Baih de tua bang baih de aktui ne dih kei na. Tua hinah amau hong kikhukpihpihte pawl hinah mundang hi le bel tua lamin diangin cia hanthawn ding kai ve. Tua a kheng lawlak khawng a va pai leng maw. Van gin dongah phawkatang phawk lo dingte pawl. Jesu hong kum kik dong khut a bet sawm lo bang om hel ai cia. Hei. A tua ngeungau lak khawng hi le bel ta phat in lam in cia thu gen ding hin no bel na lamlam ta na hih ciang uh ah tun hehpihna thu hong gen nuam kai ve le. Siang kei si. Hia lam nga leng hoih. Nuvo. Hih sang siang thei lo cio. Bang e? Aw, phamawh kei sam. Kitel lel in teh. Hua lam nga ding cih bel lem kei lam mang nga vo. Bang no kei hong nung ngat ding cih bang. Hu zenzen lai zang keng. Ken le la ni. Halleluiah. A thulu teng sim ni ei maw. Hih a thulu teng tel man kei khan ni cina ang sim ni ei maw. Thawhkikna nam li ci vo. Thaman nam nga. Thukhenna nam nga. Mundang a bel a lim lo tawh sermon tawh zong ka gen gawp zong hi veve sam e maw. Tua ciangin ah tunin hih hehpihna thu cih limtaka tusunin zong a kigen hi-in ah, hehpihna thu pen nak thupi mahmah mawk ahih manin ah, tunin gupna ngah ding cih a kitelsa zong om ding, a kitel nai lo zong om ding, a khamuangsa zong om ding, a khamuang nai lo zong om ding. I panmun ding tuni takin ah hoihtaka gen ding hang ei guai. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah piangthaksa kha sungah a na thuk lutsate in ah khamangthang veina ngah ngiat ding tuni takah tua sathau nilhna thak hong kia ding. Amen. Tuate gupna a nial hi lo napi in khamuanna a nei nai lote in khamuanna thak hong ngah dingin ah Jesu khephungah hehpihna kongvang sungah hong lut ding. A thumna ah innkuan pawlpi mi veina thak khat tuninah Topa kha inah hong lawng ding hi cih tuninah kigen nuam hang ei maw. Khatvei khutbetna Topa pen siahsiah lai ni. Halleluiah. Hih teng na na suah inah, hih dente au ah computer panin na kihawm leu cin, phone paninah siang sensan mahmah in cin. Hih pen 2000 le thum hiam aw, 2004 hiam, a kum kul khol kei inah, phamawh kei inah, Shillong ah thawhkik sung crusade bawl dingah hong sam uh inah, ni kua tak va bawl kai ve uh a. Tua lai-ah zan khat ihmu thei ngiat lo. Ka ihmut theih loh hangah zong ka tha bei se lo, hak sitset le la a kilum thilthial hi inah. Tua leh Topan khuavak kuante hih teng hong hilh lianin, thoto lian pah inah, suai pah lian. Ahi hong hilh dandan mah suai pah lian inah, computer puak inah, Sia Pau a cih Imphal ah Kawlreih sangah sang siapi a sem, doctor pil mahmah khat, tun bel Shillong ah omin galbuaina hanga tua i nang thei thei ding nai ve. He, in Lamka ka pai cianginah Sia Hau Khen tapaten hong puahsak inah, tuni dong ka na gen hi. Hei, mun tampi takah gen khin ing. Zong lai-ah zong mu mai thei. Ai-a hun piak kul mawk ai ve, online pana thungaih cih zong maw. Hun piak kul mawk inah, a pat pana tawp dong kingai zo lo, ai ke ihmutsan mai khong zong i hon hanga zong no ei kia khong pe ngawngawng sak inah na ihmu hi thian mawk inah. A kheltatten tumtanin lawn sawnsawn lai cianga. Tua hi veivei mawk inah. Hih i hempak mai dia. Le, a nuai na koih le lo. Khai le, tuni taka bel mittang tawh, bil tawh, a veka kisam ding hin maw? Hong en kei ding hi ci. Hih teng pen meitung ding dana ka na bawl, hei den sang hong siang zu ta vei mate. Meitung tawh kibang na guai. Mei bawl thei ngap ta dih kha ngei. Mei a bawl lai-a Pasian ei pawl meeting hong sam khol lo ahih cianga. Meitunga thaman hawmna dan dinga ka na bawl hi inah. Hih a nuai na tasak lete hoih dih ven. Tak ta thei nawn lo mate. Hih teng pa za dai, pa za dih en ci hangin. A tat thei nawn kei le phamawh kei inah. Tua hi. Tua hinah hih teng pen hehpihna hun tu laitak maw? Hehpihna hun ci sin aw le. Hehpihna hun bei le bang hi ding? Hehpih loh hun. Aina, a Lai Siangtho suak pha kei hang ken lon ngah le ling dang lo lel ning inah. Tuate hih lai-ah kum tul manna hinah cih dan. In hih teng pen tawntung gimna, sihna helpi ding hi nai lo inah, tawntung meilipi ding pen hih lai mun santak ding teng hi in. Hih teng pen Lazarus le sumhaupa a kigalho ke, Abraham tawh a kigalhona tua tangthu ah mihaupa tunna hell tawntung meilipi taktak hi nai lo. A lian a kangto khom thukhenna ngaka mihaupa hell a a tunna. Hih Lazarus le sumhaupa tangthu pen Malaysia siagen pute om lai peka hih sermon ka gen toto hin. Lazarus le sumhaupa tangthu pen gentehna a gen ahi hi, nambat khat. Aia, tangthu phuahtawm gentehna hi lo a, a piang taktak thu gentehna a gen ahi hi, cih pen i gamah ka gen ngiat hi guai. Bang hang? Topa Jesu thugenteh-nate a dang teng khempeuh en leteh, tapa taimang a min om lo, a pa a min om lo, a upa a min om lo. Meigongnu khat in ci lel a min om lo, kumpipa khat in ci a min om lo. Topa Jesu thugentehna teng peuhmah a min a om khat zong om ngiat lo. Ahi hang hih Lazarus le sumhaupa tangthu ah min om ngiatngiat ei guai. Bangteng pa, Abraham pa, Mosi pa, Lazarus pa. Aina, tua ahih manin Topa Jesu in ah gentehna a gen bel ei a dingin hong gen hi mah a, ahi hang a tangthu pen tangthu phuahtawm gentehna hi lo a, a piang taktak, Abraham zong a om taktak mah, Mosi zong a om taktak mah, a piang taktak thu gentehna eite a dinga hell le van hong gen i Topa Jesu hi. Halleluiah. Tua pen kei ka sanna hi zong a man hi. Tua ahih manin tuni-in ah Lazarus le sumhaupa i hih Paradise a cihna pen piang ahi lai-ah misite kha, Pasian mi a site i kha kikholna hi. Paradise pen nih vei hong om Lai Siangtho sungah maw. Topa Jesu in a kam ngiat tawh, nang tawh tuni-in Paradise ah ci. Jesu in a kam tawh Paradise gen. Paul in ah Paradise ka va pai hi ci. Paradise mun ah Lai Siangtho sungah om. Tua ahih manin hih lai-ah hih teng pen Abraham angah Lazarus a tu hi. Piang ei hehpihna hunah piangthak a site kha kikholna. Hih pen mihaupa i tunna hell in koi lai ngak, a lian a kangto khom thukhenna ngak a hih lai-ah om. A nihna ah, okay, okay. Thank you. Tua hi ve. Bawlpha ding hong pai ding i cih cih tua hi ve. Hong hih zaw deuh ve. Hi na, hih teng pen pa zat hi na, koi lai ngak hiam cih leh, hih teng vanthak le leithak maw kitel lo kha, na nunget kik un la. Hi na, Peter nihna a lian 3 a neu 13 ah, hong zui pak saisai sin uh leh. Thuman bekbek a kigenna. Vanthak le leithak hi, hih teng ngakin i om hi. Hih teng pen vanthak le leithak, Jerusalem khuathak hih leitung hih na tenna leitung laidal zial a kizial khia ding. Kikoi ci zial ding hiam cih khong nang khuak tawh lungkham kul lo. A bawlpan ei pawl meeting hong sam lo. Lei le van a bawl lai-a zong sek tawh singat tawh temtawng tawh a kibawl hi lo. Piang o a cihte pauna tawh a piang. A bei dingte zong hong pau ding hong bei ding le lai ve. Amen. Ei khuaksi keu khat tawh tuat ciaicuai ding hi khol lo tua pen. Tua ciangah hih leitung a kizialkhiat khit ciangah Jerusalem khuathak taitul le taizanga pat le a tehna tawh cin tua pen lamsang lengsuk dingin tun om nai lo. Hi zen hai ve. Kham khuapi cia i ten nadinga i laisaksak pen om nai lo. Koi lai om, pa za dih hih lai, miha, Abraham hangah Lazarus a tu hi. Ei a dingin tom gen leng a nuam khawl mun. Vangam zah ma a nuam a yang vanthak le leithak hi nai lo. Tua pen theih ding. Khai le, tua teng a cianpak ci ni ei maw? Tun i tentan kipan ta ding. Leitungah gospel hong pai masa penpen kua hiam cih leh Sia Thawn hi lo. Gospel hong pai masa penpen kua hiam cih leh Gabila hi na. Koi ah gospel va pai hiam cih leh Mary kiangah gospel va pai na. Nang gai in tapa na nei ding hi. Mary gil sungah Johan a lian 1 a kipat cilin thu amah tua thu in Pasian hi. Mary gil sungah Topa Jesu gai in tapa na nei ding hi ci na. Jesu a tomin leitung hong suak a, ai na, singlamteh tungah hong si hi. Nak manla nei. Hong suakin hong si hi, hi zen a. A suah pheta si zen vei thu gen le. Ban gen leng kum, a kum a khol sei bawl dei maw. Singlamteh tungah ngai vol go tun kipan ta ngei. Singlamteh tungah a kimu thei pumpi, Jesu a kimu thei pumpi a sih laitakin singlamteh tungah om a, a kha koi ah pai ci hiam cih leh Peter uh masa a lian 3 a neu 19, Peter uh masa a lian 4 a neu 6 ah. Tua kha nuntakna tawh ci uh le, misite kiangah lungdamna thu a hilh hi. A khat a bel thu a hilh hi ci. A yang a lian 4 a neu 10 le, a lian 4 a neu 6 ah lungdamna thu a hilh hi ci se ve. Tha ngah kai ve. Singlamteh tungah a kimu thei pumpi om in sawltak dang tengin zong gen lo, Peter bekin gen ai ve. Hih lai-ah Topa Jesu ma-ah a si mi tampi tak om hi ven maw? Jesu Messiah hong pai ding hi ci-in kamsangte in na gen ahih cianga amau Messiah na lamen mahmah, Messiah honpa a tun ma amau na na si. Amau bang tawh mawhsut, tu suna i gen, tuusi, kelsi, bawngsi tawh, ganhingsi tawh mawhna sut uh, Pasian um uh. Ahi hang Messiah hi Jesu tung nai lo. Ahih cianga tua lai-ah tuusi tawh kelsi tawh mawh a sutte pen koi-ah om hiam cih leh Paradise ah om ahih cianga, hiah a kha in ah nong ngak loh Messiah a kici honpa kei ka hi hi ci-in ah Peter in gen, lungdamna thu a hilh hi ci. Misite, hong ci vo, misite kiangah, hong ci lai vo, tua kha nuntakna tawh misite kiangah lungdamna thu a hilh hi. Kuate kiang hilh hiam cih leh Jesu hong pai ma-a tuusi kelsi tawh mawh a sut a si, Pasian mi a sisate khate kiangah Paradise ah lungdamna thu va hilh hi, gupkhiatna thu va hilh hi ci ahi ve. Tua takte sihna in len zo lo-in ah Jesu hong tho to a, Mate 27, 51, 52 sim leng. Hankhukte zong hong kihong a, ci vo. Pasian mi a sisa mi tampi tak kithokiksak hi. I ngaihsut ding khat om pah, mi khempeuh a tho hi ci lo, Pasian mi a sisa tampi tak kithokiksak hi ci-in ah, kua teng tho hiam cih leh, Jesu hong pai ma-a tuusi tawh kelsi tawh mawh a sut hih lai-a, Paradise-ah lungdamna thu a va hilhte hih lai-ah hong tho to a, hankhukte puak khamkhim zing a, Jesu a, tua lai-ah hankhuk pana hong thawh toh takteh, khuapi siangtho sungah amau teng lut a, mi tampi in a mu hi ci. Leitung mit mahmah tawh kimu tuate. Leitung taksa mit mahmah tawh maw. Tua hi-in ah, thawhkikna i thulu nam li hi-in ah, lina lakah bangzahna, khatna. Tua pen a beisa thawhkikna hi. Khat. Tun, Topa Jesu van a kahto, Pentecost ni Kha Siangtho tawh hong pai, tu laitak pen hih teng hun hi-in ah, hong ci vo le, Kha Siangtho hun ci vo. Hehpihna hun. Lai Siangtho sungah i et takteh tu laitak pen Pentecost ni-ah a kibuak Kha pen kilato nai lo tu dong a om suak hi a, Kha hun, Kha Siangtho hun kici a, ahih kei leh hehpihna hun kici hi. Amen. A yang zuihna suangten bel hehpihna hun deih pha lo uh hi. Amau deih loh bek hi a, a yang tu laitak i upna hanga hong hehpihna tawh gupna kingah ahih manin hehpihna hun cih pen Lai Siangtho gen ahi hi. Halleluiah. Amen. Tu laitak hih tengah om i ve, i vek a guai. Na piangthak nai hiam? Gupna na ngah nai hiam? Tentan nong kah ding hiam? Aina, sanggam aw, na piangthak nai hiam? Ci-a tu laitak i awtawt kei pen hehpihna hun tu laitak kalah teng hi. Amen. Tua leh tu laitakin ah a piangthak zong om, a thak lo zong om hi ve ang maw? Tuate a thakte zong si, piangthak lote zong si, a thakte zong si. Khai leh hih hehpihna huna tu laitak kalah sungah piangthak a site kha koi ah, a sih leh koi ci ding? Hiah, Paradise ah Abraham angah Lazarus a tu hi cih hih lai-ah Paradise om. Koi lai ngak? Van thak le lei thak ngak hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Piangthak lo a site khate koi ah om? Mihaupa tunna hell, hell rise cihna, tawntung meilipi hi nai lo. Koi lai ngak? A lian a kang tokhom thukhenna ngak. Tun den ciang i hehpihna hun hong dawkto ding ahi ve. Tua deih kai ve le. A lian a kang tokhom mai-ah i vekpi-a a ding dinga tentan hong kipia nidanga piangthak peuhmah tokhom kang mai-ah ding kha ngiat lo ding. Hehpihna hunah rapture lengto thengtheng ding hi cianga. Halleluiah. Hei. Ngei ta cianga hih hehpihna hunah pen tu laitak gupna a sang om, a piangthak om, a thak lo zong om khat. A piangthak zong si, a thak lo zong si. Piangthak a site khate Paradise ah, piangthak lo a site khate mihaupa tunna hell ah. Koi lai ngak? Tokhom kang thukhenna ngak hih lai-ah ten. Tuate piangthak a site khate Paradise hi-in ah, koi lai-ah ngak? Van thak le lei thak a ngakin a om hi. Lai Siangtho in ci, thuman bekbek a kigenna, van thak le lei thak ngakin i om hi. Peter nihna a lian 3 a neu 13 ah ci hi. Tua ciang man. Tua leh tuna Topa Jesu hong kum teh koi ciang hong kum ding ci-a ta guai? Meitung ciang. USA hong tuak lo ding. Meitung ciang. Amen. Bang hiang kum ding? Hong gum ding hi lo, gupkhiatsa piangthakte a la dinga hong pai ding. A gen bang hong pai kik ding ka um hi, ci ve. Galilee mite aw, khuadak heihai nawn kei un a ci ve, vantung mite. Tua a kilato na mit uh a na muh toh mah bangun na mit tektek uh a hong paisuk na mu kik ding uh hi, ci ve. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangah Topa Jesu meitung ciang hong kum ding, Thessalonika masa a lian 4 a neu 13 pan 18 ciangah. Jesu meitung ciang hih lai ciangah hong kum dingin ah pengkul hong ging ding. Piangthak a site khate hih lai pan bangci ding? Hong thoto ding. ci. Aina, thawhkikna bangzahna? Nihna. I ngakngak hi hi ei guai. Amen. Hei, Paul in ah lametna nei lo mite dah bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia thingthu na theih ding uh ka deih hi. Jesu si in thokik hi cih na up mah bangun amah hong paikik ciangin piangthak a sisa khate hong thoto ding hi. Amah tawh vankim lai-ah i omkhawm ding hi ci ai ve. Halleluiah. Tua pen tu laitakah a piangthak a site khate tun i vekin ah i nu i pa i sanggam a si honkhat nei tek i ve, a genpa kipan i vekin. Tuate koi-ah om mai tam maw ci-a na lung a man khak leh a pianthak leh paradise, a thak kei leh hell hi zia. Tua hi ciangah mihau pan ah leitungah ci vo, ka sanggam ngate. Hei, piangthak khin, piangthak nai, piangthak lo mihaupa i tunna hell pana khamangthang hong ve ai ve. Leitungah ka sanggam ngate ci mawk ai cianga. Aina, tua hi cianga tunin hih lai-ah piangthak lo khateng khempeuh a kum hi. Piangthakte khateng paradise hihna. Jesu meitung ciang hong kum takte piangthakte khateng hong thoto ding Lai Siangtho in ci ngiat ei guai. Amen. Thessalonika masa a lian 4:13 pan 18 ciang sim lecin kitel sitset. Tua ahih manin tuate hong thoto dinga thawhkikna bangzahna? Nihna hi a, tua i mabana i ngak litlet tua hi ei guai. Amen. Tua hi cianga kisi ding ahih cianga i sih khit takteh koi pai ding cih i thulu pen tua hong kilang ta. Tua hi cianga piangthaksa a site hih lai-ah hong thoto dingin thawhkikna nihna, piangthak veve a hing laite hih lai-ah, tu laitaka hong kum lo ding hi zong kici thei tuan lo ai ve. Sia Kam Hau bangin ka mittanga hong pai Jesu mu ding a ci a, teci a pang ngam ngiat ai ve mah. Tua a muh le a muh loh a tuam ci ni-in ah khauh pai sang thupi sa mahmah lel kai ve. Amen. Tua hi ciangah tu laitak bang ei hi a tu phingpheng hi bang maw? Tu laitak bang Jesu hong kum vatin pengkul hong ging le ei teng pen bang ci ding a piangthakte? Sisai dingin thosai ding hi lo. Lengto ding zong hi nai lo. Nawh luaute. Hih na body pen phek sa kha pumpi suak phot ding. A piangthakte bek. A thak lote phek kikhel lo ding. Hoi! Lawmte khat kitai siamsak. Hong kitup le maw? Phek set set a ci le lawmpa na sui le kha sui in tu kai ca. Ka tuk dan a saih loh na a ci dan. Thessalonika, Korin masa a lian 15 a neu 51, 52 ah, sanggamte aw, ci vo. A si khin ding i hi kei hi. Thakhat thu in a kikhel vat ding i hi hi. Tu laitak Jesu hong kum le ei teng pen sisai dingin thosai ding hi lo, piangthak teng maw? Phek kha pumpi suak ding hi maw ngai ve. Saihlat ngel ve e. Tua pen Agape lasa latuan Sia Gin Za Liante amau na piangthak masa i cia. Mitphial kal sungin pumthak nei ning, Pasian a minthang den ta hen ci ai ve. Mitphiat kikal sung ong en ve ua ka mit. Hei, tua sung ai ve. Hei. Tua sungah. Phek. Saihlat ngel ve. Amen. Amen. Na piang hang na pianthak kei le na lawmteng mang dingin nang tu lai bawk ning. He, lawmteng e. Sia Thawn iPad ken tang ning e. Ka phone hoh na tang mah ve. Pam mai sa kai ve. Amah hua kisam nawn lo di ve. Na om lai ding na. Hei! Kivaikhak leng hoih man cei guai, tuzan khawngin bang lo khat ahi khak le maw? Lak tawh nan dong te bang lo khat hong hih khak le. Hei! Mawk peuhmah. No na zangzang leu cin. Kai pe bel pawlpi ing pe leng. Khamangthang mat nang. Lakto khit ciang khamangthang vei lai khawng om kha leng maw? Tua hi ciangah hih mai ve. Ngaihsun di ve guai. Tu laitak pengkul hong ging Jesu hong kum dingin na khuak tawh ngaihsun di ve. Ei teng khempeuh i vekin paito lian ni cih hih pan ama khan pe ngam lo ai ve. Pai kei ni zong pe ngam tuan lo. kitel lo. Tang le tahum banga kitu phingpheng ai ve. Lawmteng e. Ci ding ina. Kizong dingin phone bang nei kei nong naih ciang ua. Aina. Tuteng sia Genpu phone ka set leh bang cia deh a phone dong ngah kei ve aw. Ko lam bang hileh set pei ci ve aw. Ci lai dai. Amah leng tai cia maw. A lawmnu bela lut kei ven ci bela. Hei! Lawmnu lungkim pai lo. Amah nupa lumkhawm khat khat kila ding khat kinusia ding ci ve. Hei! Tua nupa lumkhawm khat khat kila ding khat kinusia ding. Dimzanga ka purup le tawlpi khat nui uh ai ve. Bang cia, hih lai-a a lawmpa Mang Piangthak ahih cianga Mang Lian. Hih lai-a a zi Piangthak Mang, khat a zi Mang, khat a lawmpa Mang. Lawmte a zawl taisa ci ai ve. A om lai gelin ei gel i ci mai dia. Tua bel mau sawt nui pian. Tua dan bel ki-at lian sam kei inah. Nupa a lumkhawm, an sukhawm khat khat kila ding khat kinusia ding hi mawk in a khiatna bang nupa kawpa pai thei lo ding a bel a genna hi kei inah. A lawmpa a zi a pianthak mana a dangteng pa uan tuam ding cih bang hi lo. A piangthakte bek pai ding cih a gen nopna hi guai. Halleluiah. Hei! Hei, tua hi cianga kizonna om ding ai ve. Tulsa ah Sia Kham Note bang a ciat lai upate na mek ding inah. Nang na mek lete. Sia ko kiangah kimang kei ve no. Faris pawl bang ci nai ua a ci leh a mangmang nupi pawl om mah e. Upa teng le sia teng bel kim bilbel ung e. Lawmten za nuam het lo de. Delegate kipai thei in ci, ci la. A mang hon khat om ding, a cian hon khat om ding hi mawk. Tua pen Lai Siangtho gen. Aina. Hei, tua hi cianga Sani ni, Nipi ni, Nithum ni cihte zong amah hih lai-ah lei le van laidang zial a kizial nai lo. Nite pongmana pai lai ai ve. A mang teng rapture, hih pen rapture kici hi, mei tungah Jesu tawh. Amen. Tua hi cianga tua a Sani ni, Nipi nite mah om lai ai cianga a om lai teng na kikhawm ai ve. Hawlkawm tak nawn lo ding tuate bel. Hon khat leng ni mawk ai cia maw. Hamawk kia. Inn khan khawng ci mai ni ei. Amah hon khat leng sam naih ciang ua. Sia Thawn hong pai lai-a tentan kah teng mang a cian lai teng om lai ta a om lai teng kuamah deih lo teng. Second hand a thak liklek teng om ai ciang. Bang le bang le guai cin upate khat chairman hong sem ai ve. I cingtak tak kei zong upate Sia Gen Pu la om lo, Sia Khuan la mang mawk. Khatpa bangin a mawhna thaman hi ding hi. Cia lai. Mi rep cia lam thei lo. Tua hi cianga bang le bang le guai cin mi bel thanem lua e. Amah lawmpa mang tawh, a ta mang tawh, a zi mang tawh om ai cia, a cia lai teng tua cia khitui mual tuanga kitu nil nel hin. Chairman pan kuamah thanem kei un. A mang teng a mang ta zong ei teng kim buang hang. Topa hoih hi thum vei ci ni ci a. Tua ci ai ve. A pulak lak le a lungsim a la khat hong suak mawk amah a lak lak tohna om ai cianga. Ka lungsim a hong suak la khat sa ni na. Tua la pen min hong sap laitak keima zong om ding hi. Mi a pai khin na hi. Nui kawma kong gen pen ka kha ngian hin a taktak a nuih nang hi lo ai. A om lai hon khat om ding. I kihing tangkah pen tua hi. Tua ciang Topa sun bang ci, namgimtui thun khol un a cih pen nang datsi diesel engine hualte hi lo. Kha Siangtho a gen a. Halleluiah. Kigingsa na om un ci ai ve. Amen. Tua hi cianga tunin gupkhiatna thu kong gen phangphang pen vanleng sap zena pai pen hih mah gen tak a sa ka ve na khan gupna ngah ding. Halleluiah. Hei. Tua hi cianga hih lai-ah a piangthak a hing laite bang ci ding, kikhel ding inah rapture meitungah Jesu dawn ding. Piangthak a site khate bangci ding, hong thoto ding. Hih pen rapture kici, second coming le rapture kibang lo. Tua ciangah hih pen piangthakte a kilakna rapture hi ei. Hih tengah lakto inah a pa kimciat inah Topan thupha pia ta hen. Hehpihna hangin ci le gupna kingah hi. Hih lai-ah rapture hehpihna hunah paite kuate, hehpihna a sangte bek kilai ve. I tua cih kei leh, i tua cih kei leh, i zuih zawh kei leh kingah kenteh hong kila lo ding. Ei hoihna hang hi lo hi, Pasian hong hehpihna hangin gupna kingah hi ci-a zaza hehpihna a sang sitset teng bek kila ding ahi ve. Amen. Hehpihna bel hi mah, ahi hang kingah lo kei ah. Alpha hehpihna, Omega hehpihna. Jesu in, keimah in Alpha le Omega hing ci. A Jesu limlim pen, a min pen hehpihna hi pah hi. Amen. Tua ahih manin ah hehpihna bel hi mah, ahi hang tua hehpihna sang kici lo, thangkhanthawhna pen. Alpha hehpihna, Omega hehpihna. Tua ahih ciangah tuni-in hehpihna tui het lo a, a sang sitset na khempeuh upna hangin hehpihna tawh gupna kingah kei, gamtatna pha hang hi lo. Ka thupha sanna, ka ciadamnate zong ka thaman hi lo. Inn le lo, zi le ta ka neihna zong ka thaman hi lo. Pasian hehpihna, hong pai lai ding thuphate zong thatang tawh ngah zo lo, hehpihna tawh hong pai ding ci-a, za a hehpihna tungah a kingah sitset teng lian bek a kila ding hi guai. Topa'n a hopih ciat ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vong guai. Halleluiah. Khut lamto vo. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci vo. Hehpihna thupha hong tunna nakpi-in a kituak zaw deuh, a ngaih zaw deuh in ah. Hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Halleluiah. Tua ahih ciangah hehpihna a sang teng pen hehpihna hunah rapture paito in ah meitungah Jesu tawh tuuno mopawi tua pen dente gen ding. Hih hehpihna hunah a pai teng gupna ngah piangthak teng hong hi pah maw? Hehpihna hun bei le bang hi ding? Hehpih loh hun. Hih tengah hehpih loh hun hong hi ding. Hih rapture ka gengente ka phawk pahpah khat om ahi ve. Dalkhai khuathakah sawt mahmah lua, 2002 lai khawng hinteh. Hih gen phangphang kai ve. Tua khawng zong hih gen ta kai ve. Ka gen phangphang leh ka inntek pau pen hong kikhawm nuam kikeuh lo khat hi inah. Zingsang thungen kei ciah khuavak nai lo. Aman mei na tawh kei meisak a tu. Aman zong Sia Thawn ka hih lam hong thei, ken zong inntek pa ahih lam thei. Ahi hang khuavak nai lo ciah kimu lo, inn kiho, mel mu lo tongsan. Sia Thawn hong ci zingsang tunga. Hoi ka cih leh, ka mang hong gen ning hong ci lai zang. Bang ahi a ka cih leh, zana laktohna, amah loudspeaker kithuai ciang kikhop lo hang a inn pan na zai cia. Laktohna na gengen khat mang mah ting hong ci lai zang. Bang a gen deuh, ken tha ngah pa. Laktohna khat om in mi zong leng ngeingai in, kei zong leng ing hong ci sam ahi ve. Ahi hang ka inn khum vom pan lam 10 khawng ka len khit teh, ke kik ing hong ci. Ke kik bek lo, huan khang a zawngta phung tu ing ci lai. Kei zong, ei, ke kik cih peuhmah pen paisuak lo, naih mawk ciang a lem lo. Sun teten ta nong kau. Ka cih leh, amah zaw gual lel nuam lo pawl mah ciang a, ke kik ka cih maw Sia Thawn, ei tegel i veng ci mawk ahi ve. Kei nang tawh ut lo. Tua hi na, tua kha sin muk a kai ve. Tua hi na, ei pawl. Tuni a piangthakte pen, ei pawl pen, a phei len khong hi kha ding maw, Tulsa lam khong leng phei deda lo ding. Namgimtui a thun sitset, tuuno laibu sungah min kigelh sitset, piangthak zilzialte kila ding hi mawk ahi ve. Hei! Halleluiah! Tua hi cianga lakto ah lawmte, lakto ah na pa dia ci. Thei khang e. A kilom lak le pa ning. Khat khat ang ten le ngap keng ci mah kina. Tua pen tuni nang zong hih khamuanna na neih sitset ding thupi a guai khangnote. Amen. Piangthak i cih pen sih khamuanna a neite ahi ve. Sih khamuanna nei lo napi in a gamtat ei sang a hoihzaw mi tam mahmah ahi ve. Etteh tak mahmah, ei bat zawh loh zong om lel ahi ve, gamtat pha maw. Tuate bang kici, mihoih kici. Piangthak hi lo, mihoih. Piangthak i cihte pen a sih khit ciangah a pai nading za ah za ah numei le pasal kitel bangah a kitel sinsen sih khamuanna a neite piangthak kici ei guai. Hei! Halleluiah! Tua hi ciangah hih tengah lakto ah piangthak sitset teng a sit teng kila in ah, piangthak lo honkhat teng pen lakto ah palte lakphei a pai in hih tengah pen cheuh tunglung kici in ah, 666 Mangmuhna a lian 13 a neu 15 pan na en lecin bang om hiam cih leh Antichrist ci-in, anti Khazih ei a ci in ah, dawimangpa hi ziau a thu lamdangpi hi kei. Milim lianpi khat hong bawl ding tua anti Khazih in. A zawhte amah mah in hu hong muam ding. Hu a muapte tua milim hong pau ding. Milim pau kimu ngei lo ding ahih ciangah mi khempeuh tua anti Khazih in ah hih pen Pasian hi, a mai-ah kun un, bia un zong ci ding. Tua milim mai-ah mi khempeuh hong pai dingin kun ding. Hih ci kun ding. A haksa ding mahmah om lo. Hih ci ding en vo. Hi zia, haksa lo. Hi lel in ah, a hih ci kun nak leh a tal le a taklam banah cheuh tunglung tawh kiciamteh ding, seal kitum dingin, nang citizenship dan hi pai bek, i matpungte in hi pah le ding, gam mihihna nei, dawimangpa mihihna a kinei pah lian hi in ah, leitungah vak thei tulsa khawng koi Lo, lo. Kunna peuhpeuh pai thei maw? Tua 666 tawh a kiciamtehte pen dawimangpa ciaptehna hi pah in ah, leitungah bel nuamtaka khualzin thei, gamvak thei, khuasa thei. Ahi hang a sih khitte koi lai pai ding ai tak guai? Dawimangpa tayeih tawh kiciamteh cianga tawntung sihna meilipi pai ding hi. I telna. Hei, hong suisin uh, ciaptehna. Nam thum. Hei, Lai Siangtho na et lecin, ka mite ci sin uh le, ka Sabbath tawh ka ciamteh hi. Lai Siangtho na ette na et dan a nuam dingin hun khen na zui ang na ngai la. Ka mi cih limlim, ka mite a cih limlim na simkhak nak leh ei hi lo. Israel mite, ei Gentile kici in. Lai Siangtho sungah mi nam nih bek a gen a ven, a Sen, a Japan, a Kala i gen a hi ven. Lai Siangtho in mi nam nih bek a gen. Israel le Gentile bek a gen in, Gentile, Israel lo khempeuh Gentile, Gentile i cih takteh lawki Pasian nei lote cihna hi ei. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah ka mite, ka mite, ka mite a ci om hi ven maw? Ei hi lo, Israel mite. Tua hi ciangah ka mite ka Sabbath tawh ka ciamteh hi. Israel mite bang tawh kiciamteh? Sabbath tawh kiciamteh. Ei Gentile Pasian mi, Jesu Khazih um a piangthak nang le keite pen Efesa 1:13 ah Pasian mi ahihna uh ci vo. Pasian ta ahihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Halleluiah. Piangthakte bang tawh kiciamteh? Kha Siangtho tawh. Dawimangpa mite 666 tawh. Israelte Sabbath tawh kiciamteh. Eite 666 Sabbath tawh kiciamtehte lo, Kha Siangtho tawh ciaptehna ngahte i ve. Hei! Halleluiah. Tua hi ciangah hih lai-ah 666 tawh a kiciamteh teng khempeuh, Kawlgam ciah thei, Tulsa pai thei, utna teng koi a na gam na lei zong ka tel lo. Tua tengah a utna peuh Japan khawng pai thei, aina khualzin thei, vak thei, company kuan thei, bangmang kicih lo ding. Ahi hang 666 kiciamtehte tawntung sihna hell. I tel lian dingin hih lai-ah hehpihna a sang lo hon khat hih lai-ah om ahi ve. Tua hi ciangah anti Khazih galkap hong khang pah dingin ah, gentehna in nang bang pai bang si lo le, nang tel nadingin thu tel theih nang i cihna. Hong kah Topa ko hong diang thengtheng le lo. Gentehna in kei anti Khazih galkap hi ding. Ama kiangah kei pai dingin ah, Jesu na sang na ken ci pah ding, kei anti Khazih galkap. Hih cheuh tunglung ah maw, hih hun ah maw. Aman Jesu sang mah ing a cih leh a banlang khat Satan sak pah ding. Jesu na sang lai dia, hih milim ah na kun dia a cih takteh kun kei ning, a mit khelkhia sa. Jesu na sang lai dia, hih milim na kun dia ci leh Jesu sang mai ing. Milim mai-ah kun kei ning a cih leh a khutsah tansa. A tawpna takteh a ngawng tanin si. Tua pen Mangmuhna a lian 20 sungah om ai ve. A neu 4. Hi kei. Mate a lian 24 a neu 13 ah hong sim vo. A tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Dena kong Lai Siangtho simna. Kuate in hotkhiatna ngah ding? A thuak zote in hotkhiatna ding. Tua hi ciangah hehpihna hunah, hih hehpihna hunah gupna a ngah lo tu laitakah sanggam aw, na piangthakna hiam, tentan na kah diam, na piangthakna hiam cia sap, sap kei a sap zawh lohte. Aina. Hei. Hilh taleng san siam lo, zanapi la um thei lo, dawimangpa'n na kha mit hong humsak hi ve. Ka thu sung nopna sa kei le Satan hencip mi na hi. Tua hi ciangah zaza napi um thei lo, kingeina seh, khulsei khong kingeina seh, pianthak a sawm kilkel lote hi lai-ah a Jesu um huang sungah bel om sam na hih ciangah, tu laitakah rapture pai lo mawk na hih ciangah, hiah Jesu na upna hong kici ding, hoihtak ngai. Um mah na cih leh na ban hong kisat ding. Na upna um mah na kheng kisat tansak ding. Milim mai-ah kun dia, kun kei ning, na mit hong kikhialkhiatsak ding. Tua ciangah na ngawng hong kitan ding. Tua pen Mate 24:13 ah a tawp dongah a thuak zote in hotkhiatna ngah ci ai ve. Tua pen Topa Jesu in eite kiangah tua thu hong gen khol ai ve. Mate lian 5 a neu 29, 30 ah hong zui va le, na mit in hong khialsak leh khialkhia in, na khut in, na khe in hong khialsak leh Satan in khut kim, khe kim, mit kimin hell na pai sang, na khut na khe pelemin van na pai nop hun uh hong tung ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. A gennopna bang ai ta, sanggam aw, tu laitakin gupna na ngah nadingin na khut tan a kulna. Hong dawng, gupna na ngah nading khut tan a kulna, khe tan a kulna, mit khelkhiat a kulna. Bang tawh kingah? Upna hangin hehpihna tawh gupna kingah hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua nate tuni-in ah hehpihna hunah hong kisamsam ahih laitakin nong pai mengmeng kei leh hih hun ciangin khuttanna, khetanna, ngawngtanna, mitkhelkhiatna tawh thuak ding na hih manin ah, thuakna tawh hotkhiatna ngahte na hih se sangin, upna hanga hehpihna tawh diang thengthenga tuthithiatsa a aircon sunga gupna ngah dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbeh awng siasia vua guai. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei le. Topa'n minthanna tang ta hen. Hei! Kei ka lungdamna tua Topa'n hong telsak ai ve. Ka dian zelzelna tua hang ai ve. Amen. I dian le zong i dianna hang i tel ding thupi ai ve. Tua cianga tu laitaka samsam taleng sap zawh loh, gengen taleng gen zawh loh, bang hang? Sum la kinang, sum la nei lel, na ankam la lim lel, na ci la dam lel, kua gupkhiatna lo sa hing piupeu lel a, kua gupna nu phamawh a sa lo a dilpi a om mawk ai ve, ute naute. Tuni-in na kha ding ngaihsun in. Na kha ding ngaihsun in. Amen. Topa Jesu hong nai ta hi. Tua ciangah hih lai-ah ngawngtanna, mitkhelkhiatna, Mate lian 5 sungah Topa Jesu in gen khol mawk ai ve. Na mit in hong khelsak le khelkhia in. Tu laitak i mit khelkhia la khelkhia ding hi leng mit nei tawm pek mah ve ni e. A gen pan zong nei nawn se dei a. I khut khelkhia la Satan ding leng khut nei i om lai dia. Hong kiu kha ning e ci veng in. Aina le i khe khelkhia la Satan ding hi leng tu laitak a genna hi lo a. Tuni-in upna hangin hehpihna tawh gupna ngah uh teh Jesu in hong cici a, hong um ve vua, kong hehpihna tawh gupna ngah uh teh ci a, gupna thu hong zuakzuak i Topa Jesu ai ve. Ahi hanga tu laitak a i a ut lote pen na mit uh khelkhiat kul ding a, na khe Satanna tawh laivuanna na neih kul ding hi. Tua ahih manin khut tan lohsa, khe tan lohsa, mit khelkhiat lohsa, ngawng tan vetvat kul lohsa in ah, tu hithiat a sun a hong kivak lel ding a, tu hithiat sungah hih a mai-ah kiap a, Topa aw ka lungdam hi ci le teh gupna hong kipia hi ci a, hehpihna sungah hong samsam i Pasian ahi hi. Tua hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau ken delh inla ci a ve. Tua ciah i thubulphuh pen bang ai ta, hehpihna hun sungah a lut dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khut beng nai Topa pen ziahziah vua le guai. Halleluiah. Thu khat i lehgen leuleu deh i tel nadingin maw. i tel theih nadingin. Hih hehpihna hun tu laitak leuleu a, dena ka cih danin ah, kei Muslim ci pak ni. Hiah, naupa sanggampa kiangah, Jesu um ing na cih leh na ngawng hong tan lian ding. Um keng na kam pan nong cih lian leh tan lo ding. Tua hehpihna hun ah maw, hehpihna kal ah tu laitakin ngawng tan nuam kua om lai zang ding. Na di ven, vet vat lai zang. Si ngam ding maw, si ngam lo ding? I zuau hi. A taktak khat hong om inteh. Guyawk in nak sia dapdap a ci dan. Tangthu kigen khat, pite khat seih piat ai ve. Pite khat seih piat. Ka tu ka taten kei hong thusim nawn kei. Khuanawl ken a tuak ning. Zan 12 a meila de khuanawl ken a tuak ding a pai. Tangval cia khat in, "Pi, nang koi ah zan pai ding na hia?" a ci leh ka lungsim kisia, "Khuanawl ken a tuak ning," ci. "Ken tuak ding meidet kul hiam?" ci. "Lamsi khial kha leng," ci. Ken tuak ding ten meide veve ai. Tua hi ciangah tunin ngawngtan ngam kuamah om khol kei ni. Tua pen ngawngtan ngam lo ahih manin Jesu in um keng na cih leh hong tan lo ding, um ing na cih leh hong tan pah lian ding cih pen laivuanna na zawh leh gupna ngah ding hun hi lo. Tu laitak pen hehpihna hun ahih ciangah na kam pan um keng ci lel hong kitan lo, a pam pan gupkhiatna gen phei, sang phei hi le lai ve. Hehpihna hunah ngawngtan tawh thalawh kul lo, tu laitak khuttan tawh thalawh kul lo, upna hanga tu hithiatsa hehpihna tawh gupna hong pia i Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. A yang hih lai leuleu ah bang hong hi ding, ken ci leuleu ding. Jesu um ing na cih leh na ngawng hong tan ding, um keng na cih leh hong tan lo ding, ci leuleu ding. Aman bang ci ding? Um ing, um keng, um ing, ka kam pan ci mawk leng ka ngawng hong kitan deih takteh, ka lungsim tawh um in, ka kam pan um keng ci leng kingah lo. Hih lai leuleu ah lungsim kizang thei lo. Na lungsim tawh na up pen na kam tawh pulak ding, na pulakte thuak ding, na thuakte ngah ding. Hi se ve. Hih lai-ah pen Roma lian 10 a neu 9, i lungsim tawh ci uh leh i up taktakna hangin hotkhiatna kingah hi. Tu laitak pen lungsim tawh upna hanga a kingah laitak hehpihna hun hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Amen. Tua hi ciangah tunin hih hehpihna thu na tel nak leh hih sungah na suahtak loh a phamawh hi ta. Amen. Tua hi ciangah tunin hih hehpihna hun sungah a pai kim ciat ding i cihte pen gupkhiatna a ngah piangthakte, lakto a pha lo teng pen, hih pen piangthak mi siangtho laktohna rapture kici in ah, hih teng pen 666 ni in ah ngawngtan ngam pawlkhat hong om, a tan ngam lo hon khat om. Ahi hang, kei bang bel dotna hong kineihte ken bang ci ka hiam cih leh, tangvalno pawlkhatte, Sia Thawn, hih hehpihna hunah ka len kei vua gupna ka ngah kei uh leh, hih lawi khawngah ngawngtan ngam, khetan ngam in thuak ngam leng gupna ka ngah ding uh hiam hong ci hang dong thei. Ken bang ci dawn? Lai Siangtho in a thuak zote in ngah ding cih teh nang ngah lo ding. Hi bilbel lai ve, Lai Siangtho cih ciang maw? A thuak zote in ngah ding cih ciangah. Ai-a, mi za, mi teng khat lak bangah a tan ngam taktak nih val om lo ding. A taktak teh. Ai na, i lawmtangte khawngin a tan ngam zong kei bang ei mite um khol keng. I lawmte in a tan ngam zong ei pawl um khol lo ka ke. Gina khang. Tutpha nuam mahmah ah sofa tungah tu hithiat dinga, i khua a dam le a lum hong dinga, lum i sak le a vot hong dinga. Ai na, zitan bu hong kihawm phei phingpheng lel kei a, tu hithiat a Sia Thawn in hong gen phei hiathiat dinga, gilkial le dente an kinvek kine lel ding hi cih tawh, tu hithiatsa gupna ngah nuam loten hih lai-ah a bantan zeza lai zang kei ven cia. Khutcin tan khial zong na ngel hi lo maw? Khuak tawh kingaihsun thei ai ve. Hi mah lo maw guai? Ngaihsun ve. Tentan hong kah un cia, off day la ngam lo a. Ni khat off day la ngam lo ten hi a bantan zeza lai zang den mah. Dollar 100 na del kaikai. Hei! Tua ahih ciangah, tua leh Sia Thawn nang la tan ngam dia, hong ci phei hi le uh cin. Bang tan ngam lai nang dingah nang kei ding maw? Tan ngam lo ka hih ciangah tan loh tan pawl a lungdam a diang zialzial ka hi ve. Halleluiah! Hei! Hei! A hiang khat bel om. Jesu nungzuihna hangin, singlamteh puakna hangin, gammial bangah va om ding, kalalom, mivom bengbang lomlak khawngah va om ding. Jesu hanga sih nading khat bang hong om leh, nang khuak tawh bel lau ni teh. A hiang Stephen te mah bangin Kha Siangtho in thangguan dingin a hun zui-a nahte bel hong piang ding. Tua bel Jesu nungzuihna a tuam. I tel na. A hiang gupna ngah nading lianlian bel tan kul peuhmah lo. Hehpihna tawh hong pia i Topa ahi ve. Halleluiah. Ama a, a pang kidawt a, ling lukhukhu a, aina, a khut a khe kikilh a, aman thuakna a neih mana ei tu phiuphiau in. Amen. Ci-in a i gil bang vah luai cia i mut bang suak zezen in a. Voksa nei cia lusu kha kei zen. Hehpihna hun a nuam a sa lote hi zen ni ve. Tua cia tuni-in a hehpihna thupha a tel ngiat in a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hei! Tampi ka gen hang, ka gen nopna bulpi tua. Tua leh a thuak ngam pawlkhat mah na om veve, pusa mai ve. A tam lolo khat maw. Kei bang bel a thuak ngam lua bel tam um khol lo. Ei revival lakah zong om tuan kei inteh. Ko pianthak cil kum 97, 98 khawng a kihat mahmah, a ki-am kei ai ve. Jesu aw, ka nuntakna nang a dingin ci a kipia hi in ka ngawng, ngawngtanna bangteh ka ngawng aw, ka om na hiam a kici hi in a kisi ngam lua. Ko TBA gambu bangah revival dingah hong kitel lakah kum nih, khua 100 le khua 20 lakah kum nih pai kha ka ve. A kitel, a ut khempeuh a pai thei hi lo. A kitel e, a ut khempeuh kingah lo. A thugen thei zaw deuh, a lasa thei zaw deuh cih khawng, a mel a kipia pian hi dante pawl khawng. Ci pang maw. A sum mai zaw deuh ci pang maw. Hei! Gospel pai zong i mel hoih kei le lang kigen si ai. Hoih pian le la i lawmte nong muang mawh pian mawk ai. A hoih lo pai la nak a si pelte hoih kei lo. Kei dan pawl saih mahmah le lai ve. Tua va pai TBA zuma tentan hong kipia a revival pai ding teng. I pianthak tung hin tha kingah ta buang in ah, Jesu Khazih nungzuihna, sen nihna, singlamteh puakna, sen thumna, si a kul le zong si ding, thuak ding, hong hilh kei uh siaten tha ngah lua. Ngawngtanna bang ci ciang, nu aw, ka ngawng aw, sih nading khat bang om sai lo hi ding. Tha ngah lua. Ka pai revival khahkhiat ni bang a thuneu hi lo, zong kiciamsak ngiat uh. Hih lam pana ENM director pa in ah ENM lan hong tawi, CMBC biakinn ah kiciamna om ngeu hi. Ka uniform uh tawh, ka pek uh tawh, tua a si ngam teng kigual phei in ah kiciam. Ka si a ka hing zongin Jesu nung ka zui ding hi. Ka nungkik ngei kei ding hi. Tai lo ding, si le si ding. Tua tawh kiciam ngeu kai ve uh a. Tua kiciamna teng a mante mipi khempeuh ding to in a kikal tengah kipai phei in ah, Khazih galkapte in na galsim ding kuan uh a cih la kisa in mipi sak laitakah ko pai phei in ah, ko a si ngam teng zong nop lanlan na khat nei nong bia lai ve. Pai phei. A zing cianga mi guk ta, mi guk ta, numei thum pasal thum group ah kikhen ta. Ko mi guk, Muizawl ah, Laitui ah, Ciau lamah, hua, Sukte Gun gal lamah, Heilei lamah pai phei ding hi ta. Kei a speaker hun zang. Muizawl a pai hun zang ziahziah, sih nang om peuhmah lo, ngawngtan nang om lo. Lawmten voksa na ne thei uh na hong kici lel, nang nop lua khut bengsak ziahziah. Laitui a pai phei awngsak ziahziah, nui nuam ta buang uh in nang nop lua. Amau zong a ciang nam ai ciangah, kei zong a ciang nam kai ciang kisaih ngel kai ciang amau zong a nuih lamsang bel hong tat nai mahmah uh in a. Pai phei. A zing cianga ka pai uh leh amau bel zo ciang ci-in ah hotel inn li inn nga khawng om ai ve. Mithila hotel kici-in tai thumna khawng a ta. Tua Sang naupangte in mawtaw khong na hal kei ai ve. Aimual mawtaw hawl tua vanpuate kihal kei. Sum kingen. Ka gal le tu le thau khong kingai ve. Pak, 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 ci kei. Paden pauh khong a tuak khong om kei ai ve. Kei a nunung hi veng ka lawmte a mi tu tol hi ciang pha. Tai, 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 ci nong tai uh. Kei zong kheltat. Sia, na khawl dih ci. Ba. Khatvei ni a i lan lete. Ka sia ka hing zongin cih dan khat ai na. Kul kei, tuate tua mi. Ta, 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 ta. Tai. Kei zong ka kheltat man hin lau kai cia ka khedap tawmin tai in lawmte mah khel hi lai. Kuan man hong pha lo kei sang pen kai cia. Ko ka numei thum teng uh ka vek uh a taisan. Laitui ka tun khit uh takte nai lang thap khitte ka lawm teng numei thum teng uh hong tungin a pek gui kitat tawh a khedap khau tat tawh a khepi a sui liam tawh hong kap phei kei uh. Pasal thum tawh kithuah hong taisan lawmlawm. Ka lawmte gel kisuang lua pau ngam lo keimah pau phut ve dingin. Ba! Kisihpih ngam lai zang ding i lau zenzen ve. Tua pen ka tuat tuatte, tua thau ging pen ko hong kikap hi lo. Hi lai ve. Ka galza khuh. Hi lai ve. Hei! A gal a za, a galza ka a tai pawlte a ngawng tan lo lo khol dei a. Nui kei lo nang zong tan khol kei ni teh. Aina, tulaitak bang Kawlgam ci a ngam lo hi pah ma lam veu ci. Sia sum bangin hong kiman in te ci pah lian hi ve. Tua ciangah ute naute, ngawng tan lo lo ding pawl bel kuamah kilamen ve va khol hang inah. Tan loh tan pawl mah ding tawh kituak zaw hang inah ei pawl pen. Amen. Hehpihna hunah ci vo. Gupkhiatna a ngah ka hi hi. Na pulak bangin hong piang ta hen. Khutbetna Topa pahtawi ziahziah vo guai. Halleluiah. Tua ngawngtan ngam si ngam pawlkhat mah hong om sam ahih ciangah tuate Mangmuhna a lian 20 a neu 4-ah Jesu a upna hangin a kithat mite kha ka mu hi ci. Hiah Parai-ah hong om ahi ve. Tuate Mangmuhna a lian 20 a neu 4 mah na sim lecin amaute hong thokik a ci vo. Khrist tawh kum 1000 sung ukna aana a nei khawm uh hi. Tua ngawngtanna tawh te hiah hong thoto thawhkikna bangzahna guai? Thumna. Hih taka thote lakah pen hehpihna tawh thote lo, hehpihna tawhte bel hih lai-ah tho ai ve. I telna guai. Tua ciangah thawhkikna thumna hi ta, lina tuate man ding hi ta. Hih kum 1000 manna cih zong, a kum 1000 cih zong pen hoihtak i telsiam dingin ah, Lai Siangtho in Pasian a dingin ni khat pen kum 1000 hi thei a, kum 1000 zong ni khat hi thei lel hi ci lenin ei calendar demdam dan dingah tuat veva ding hi khol kei. Tua i kikhop sung teng kum 1000 ngah cih le Pasian ama thu hi ziau le aw cih ziau dih le lai. Aina, ni 1000 takte minute 2 a cih ama thu hi le lai ve. Ei a te a zu khan thei om lo ama cih bangbang a piang. Aina, tua cianga kum 1000 manna. Bang hanga Jesu in hiah Mangmuhna 19 ah sik ciangkhut tawh kumpi sem a, a lukhu tung a puan tung teng khempeuh ah kumpite kumpi, tote topa cihna om hi ci. Thusim khat om ai ve. Bang hanga aman kumpi hiang sem hiam cileh, hih singlamteh tunga lai kisuang pen Judah mite kumpipa cih pen pahtawina lai hi loin engkona lai ai ve. Tom gen pak samsam ning aw. Pilat in bang ci hiam cileh, ken a mawhna ka mu kei hi ci. Tidan piak dingah maw, Topa Jesu tidan piak dingah pen Pilat in ken a mawhna ka mu kei hi. Na thukham ngeina uh tawh, no Jew mite thukham ngeina tawh thu khen un a cih leh, ko thukham ah mi thah theih nading thu om lo hi ci. Thukham 10 ah mi that ken hi mawk ahih cianga. Tua ahih cianga a mawhna mu keng ci. Mipite in lah Judah mite kumpipa singlamteh tung that in, that in, awng kei ta. Tua leh Pilat in ah, na kumpipa hong thahsak ding maw? Ci leuleu. Sit ni vai ai ve. Tua khit takteh amau bang ci, Rom gam khempeuh a uk kumpi sim loh kumpi dang ka nei kei uh hi ci. Pilat i cih pen no a dan hi leh state kumpi ai ve. Gambup kumpi hi lo, centre pan hi lo. Rom gam khempeuh a uk kumpi sim loh kumpi dang nei kei ung a cih takteh tua tua thu hanga Pilat hong lau ahih cianga a khutsilin piakhia ahi ve. A piakkhiat hanga Judah mite kumpipa that in cih pen a bilah mang lo. Na kumpi lukhu ding, ling lukhu. Na kumpi ciangkhut ding, pumpeng. Na kumpi puan ding, tidan kipia dingte i puansan kisilhsak. Na khansau ta hen cin a cilphil in a pang beng, zahko. Kumpipa cia a zahko pen Pilat in ciamteh gige cianga a sih singlamteh tungah a khaikhit uh takteh, hih tengah Latin lai tawh, Greek lai tawh, Hebrew lai tawh, lai nam thuma Judah mite kumpipa cia suang pah e kai. A suangte siampite lungkim lo. Judah mite kumpipa cin suang ken. Keimah in Judah mite kumpipa hing cin suang in ci ai. Kikhai mate a khiatna. Judah mite kumpipa ci takte kumpi taktak. Keimah in Judah mite kumpipa ci le pen amah le amah kici, min ci lo cihna ai ve. A hiang Pilat in mang nawn lo tua lai-a, Kaisa pen Kaisa bangin kip hi ci. Tua hi cianga Judah mite kumpipa ci a zahkona uh pen hiah tangtung maw kei kumpi ang sem ai ve. Amen. Mihing zahkona khawngte nang na kipsak leteh, aina pawlkhatte in kai bang, Sia Than, nang na na kai na ciang zahkote khawng Topan hong kipsak in khutbetna tawh kimuakmuak le lai. Lem le lai. Amen. Halleluiah. Tua ciangin nang na la lel ding. Judah mite kumpipa cih pen Topa hi, aman kumpi hing cin siak ciang khut tawh kumpi hing senin mahte a i zenzen aw. Mangmuhna lian 20 a neu 1 ah, taw nei lo kuam thukpi sungah dawimangpa kum 1000 sung kikhesuk. Tom gen ni, a taw om lo kum 1000 kia, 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 kia. Sia Tha Mung in ek dum in zang leng dim hang ngen in te ci tua. Kia, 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 kia. Kum 1000 sung kia. Tom gen leng, leitungah dawi om lo suak ve. Leitungah dawi om lo Jesu in kumpi sem a cia nang nop lua hi mawk ai ve. Amen. Nang nop lua cianga kinak khansau lo mahmah i cianga kum 100 a site a ngek si in kituat hi ci zen ve. Hin cih taka kihing kei dan a. Van thak le lei thak bel hi nai lo maw? Hi lai pen sihnam lai a cianga kum 100 a site a ngek si kici hi ci. Lenggah bawk khat hi ciacia pha ding leng hen maw? Hi lai munah pen lenggah bawk khat pen pasal nin hali zena zawng kei ding ci. Nahtang kai khat hi cia khawng hi ven maw? Hi lai-ah bawng lengkap khat in meikawi zena kai kei ding ci. Gulpi le naungekte kimawl hiathiat ding, gulpite migi ding. Hi mawk e. Humpite in buhkung ne ta dingin bawngnote tawh kimawl in kiliakliak lel ding ci. Jesu omna nuam mahmah hi mawk ai ve. Amen. Tua hi-in hih teng pen kum 1000 manna hi-in, hih lai-a ngawngtanna tawh thuakte hiah hong mangkha bilbel uh hi-in. Hih lai-a piangthakte rapture paito hi ven maw? Tuate bel a ut le kumsuk thei, a ut le kahto thei, a nuaina tua bel paito thei nai lo hi phot. Tua hi-in hiah ei piangthak pawl maw, mi khempeuh lo, piangthak pawl hiah kumsuk kahto. Tua pen Jacob vantung mite a kumsuk ka kahto, a kahto ka mu hi. Tua pen Nathaniel kiangah theikung nuai-a kong muh manin Israel mite kumpi ding hong sa na hiam? Tua sang a lianzaw na mu ding hi. Pasian vantung mite a kumsuk a kahto na mu lai ding hi. Aina, tua hi-in, hih tengah tuate Mangmuhna a lian 20 a neu 7 le 8 ah Satan a kikhumna panin hong kikhahkhia kik a ci maw? Kum 1000 a cin khit takteh a kikhumna pan hong kikhahkhia kikin leitungah a galsimpih ding pawl a zawn hi ci. Dawimangpa in a galsimpih ding pawl hong zot leh bangzah ngah hiam cih leh seh 10 lakah seh kua ngah ci ta thong ai. Seh kua ngah, seh khat ngah lo, seh khat kua? Israel ai ve. Tua ciangah hih lai, hih tengah Gog le Magog a kici, hih lai-ah galpi nunung ding kido nading pen tua ei Ukraine le Russia cih dan mah hi lo. Ei kiang khawngah kimawk kapkap, gopawng dan khawng tawh kikapkapte hi lo, tuate tham lo. Hih lai-a gal kido nading pen gam khat le gam khat kidona hi lo in ah, bata zi taih puai ai ve. Hong tom gen ning maw? 666 tawh kiciamtehte, dawimangpa mite le Israel Sabbath tawh kiciamtehte kivat ding ai ve hih lai-ah. Biakna tawh kidona hong hi ding. Leitung pilna kizang thei lo ding. Kha Siangtho tawh ciapteh nang le keite bel hih leitung gal kidonate, cheuhtong lungte tuak kha lo ai ve guai. Guai, piangthakte i nak hamphat luat dan hong gen teitei lai ning. Hell pan bek suakta hi lo na hi. Bangteng pan suakta, 666 nang tawh kisai lo, patahuai lo. Pawlkhatte in 666 tun hi ta ding hi, hun khenna i tel lo ha. Hih hehpihna hun a bei masiah peuhmah 666 hong kodak nai lo ding. Tua hi cianga piangthak teng kisengto phot ding mei tungah. Bang hang, Pasian in piangthak teng 666 gimna kum 7te thuaksak nuam lo, hih lai-ah gal kidonate thuaksak nuam lo cia, i la phuakte nong thei pai ve. Hih leitung gimna lianpi ka kawkna nei no. Hong thuaksak ngei lo ding. Hiah, van inn nuam ka ciah ciang hih lai-ah gen a. Hong tan Topa Jesu meitung a hong dawn dinga maw, lungdam khut kilen ding tua hi ve. Halleluiah. Na hamphat dan ute naute, hell pan bek suakta hi lo na hi. Leitung gimna lianteng piangthak teng suak tuaksak nuam lo cianga sengto phot ai ve hiah. Meitungah om ding, meitungah kikoici ding cih khawngte tuat kha lo ding. I koici tut tam nang lungkham kul lo. Om ding hi a cih le bang ci ding? Aw, hi sia. Amen. Billy Graham in Lai Siangtho ka up dan pen, ngapi in Jonah val um mah ingin, Jonah in ngapi val a cih zong Lai Siangtho ci a le um lel ing ci a. Meitungah kiom ding hi ci, koici tut ding hi a, kul se lo nang khuak khawng tawh ngaihsun lo ding. Om ding hi ci a. Halleluiah. Tua hi na, gimna lian hong thuaksak lo. Hih tengah ni hong mial kha hong tang nawn lo, Joel a lian 2 sung khawngah na en lecin, ni hong mial in kha hong tang nawn lo le vantungah a omnate a pai in pai thei ngei nawn lo in lampial gawp ding uh hi. Mate 24te ah om ding maw? 29te ah om ding. Tua hi na, ni hong mial in kha hong tang nawn lo dinga, vantungah aksite hong kia ding hi ci. Tom gen ni ei, aksi seh thum suah seh khat kia ding, koi ah tu ding? Tuipi sung. Kha seh thum suah seh khat kia ding, koi ah tu ding? Tuipi sung. Tua hi ciangah tuipi khempeuh kha ding, tui kine thei lo ding. Hih lai-ah na tui nekte tuipi pana hong pai, leitungah tui kha ding, kine thei nawn lo ding. Hi ta. Nite khate seh thum suah seh khat kia tai cianga nite khate a tai dan man nawn lo. Zingsang nai 7 pongman ni suak pen, sun 12te ni hong suak dingin, nitak nai 3 ah tum dingin, zan nai 10 teng suak veva ding. Calendar kizang thei nawn lo ding. Khasum san cih zong om nawn lo ding. Ko lam bang hileh mi khempeuh CDM mang ding hi ta. Ci ai ve. Tua hi ciangah hih lai-ah leitung buai ding in mi khempeuh si nuam ding. Tua Topa Jesu hong kum ding pen hong sim ding e. Tua gimna hun, Mate 24:29. Tua gimna hun khit phetin ni hong mialin kha hong tang nawn lo dinga, vantung pan aksite hong kia dinga, vantung pana a om, vantung a a omnate a pai ngei-in pai thei nawn loin lampial gawp ding uh hi, dena kong gen. Tua ciangin mihing tapa lim vantungah hong kilang ding hi. Tua ciangin van leitung minam khempeuh dahin kap ding uh hi. Kinuam ding ci lo, kidah ding ci. Bang hang? Hong la dinga hong pai hi lo, thukhen dinga hong pai hi ta. Hong gum dinga hong pai zong hi lo. Tua cianga vangliatna le minthanna tawh meilakah Topa hong pai a mu ding uh hi. Nakpitakin pengkul hong ging dinga, leitunga om mun khempeuh ah vantung mite paisakin, leimong khat pan mong khat dongin a teelsa mite a kaikhawmsak ding hi. Tua pen Lai Siangtho siamten second coming kici maw? Hiah hong kumsuk, Mangmuhna lian 1 a neu 7 ah meitung tuangin ci le Jesu hong pai hi. Hei, meitung tuanga hong paisuk viauviau in ah, hih tengah mi khempeuh in muh loh theih loh ding hi ta. Tua ciangah nidanga CCOC lai-a i thubulphuh hong tangtung ding, Philippi a lian 2 a neu 8, 9, 10. Aina, hong zui va le, khuk khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in Topa ci ding hi. Tua lai-ah Jesu mei tunga hong kumsuk viauviau pen mittang a kici khempeuh in mu ding. Mihing Tapa hehna mai panin hong liah o ci ta leh muh loh theih loh ding hi ta. Tua cianga khukdin ding uh, piangthaka thanga khukdin ding hi lo, a meng a na a khuk uh kikhepsuk ding, a lei un Topa ci ding. Piangthak teng lei in a ci kei ve, lei khempeuh, lei nei khempeuh. Piangthak teng khuk a ci kei ve, khuk nei khempeuh. I telna. Tua cianga tulaitak a khukdin nuam lo, tulaitak Jesu pen Topa hi a ci nuam lo ten hih tengah a na tawh ci veve ding. Ahi hang, Luseite pau leng omzia nei nawn lo ding, khiatna om nawn lo, gupna ngah nang hi tuan nawn lo hi. Tua ahih man tunin hehpihna hunah khatvei i khukdin manpha, khatvei i khutlap manpha, khatvei Topa i cih pen manpha mahmah mawk hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua cianga khuk khempeuh khukdin ding, lei khempeuh in Topa ci ding, mihing Tapa mei tungtuanga hong pai ding, kinuam ding hi lo, kidah ding. Bang hang? A lian a kang tokhom tungah hong tun in degree ciah ding hi ta. Tua takteh koi hong tuak masa pen ding? Olive mualah kahto pan, Olive mualah pah hong sik ding. A kahtohna zawi mah hong tawn ding, Zekhariah 14 a neu 4. Olive mualah Topa hong ding a ci o. Olive mual kitam ding hi. Olive mualah paito hi ven maw i Topa pen. A kahtohna zawi ah hong tuaksuk dingin, Olive mual hong siksuk dingin, Olive mual pen khuainun banga tuisuk zai dingin, tua pana a lian a kang tokhom tungah hong tu ding. Tua takteh kua teng tho ding? Hei, na en vo, hih lai-a teng tho to ding. Mangmuhna a lian 20 a neu 11, 15. Hih lai-a piangthak lo lomtang si teng khempeuh mihaupa tutna hell ah hiah hong tho to in ah, Mangmuhna 20:15 ah, a lian a kang tokhom tungah a tupa ka mu hi. Ama omna manah, ama omna panin lei le van lengkhia manga a tunna mel kithei lo hi. Tua tokhomte mai-ah, ci le, laibute kilem hi. Tuuno laibu sungah, hi a om ai ve, a min a om lo peuhmah kat le meikuang sungah kilawn hi. Tua pen nauhsong khan hi-in ah, thawhkikna nam lina hi a, piangthak lo lom khempeuh i thawhna hi-in, hihte bel vantung gam tung khat zong om nawn lo. Tun na ngai o. A lian a kang tokhom mai-ah din hamtang dinga nidanga kihilh kha hi hang, khial hi hang. Piangthak nang le keite, hehpihna hunah gupna a sang nang le keite, hiah rapture tokhom mai-ah ding kha lo ding, hehpihna hunah laktohna a pha ding hi mawk ai ve. Piangthakte in thukhenna thuak lo ding hi. Amen. Halleluiah. Ei thukhenna pen tu laitak ai ve. Bang thukhen hi ta? Peter kiangah na hente kihen ding, na phelte kiphel ding, vantung gam lutna tawhtang kong pia hi a cih pen ama khan tawh gol biambuam hi lo in ah, gupkhiatna thu ai ve. Peter tung bek a ki-ap lo, Thang Khan Thawn tungah zong ki-ap, na pianthak le nang tungah zong ki-ap ai ve. Mi tung gupna thu na gen nak le na phel hi pah ai ve. Na gen kei le na hen hi pah ai ve. Tua ciangah vantung gam lutna tawhtang pen ama khan tolgol biambuam khat a phaksa hon ding hi lo in, gospel lungdamna thu ai ve. Halleluiah. Ute naute, tua ciangah tuni-in ah hih lai-ah hih a nunungate pen vangam khat zong om nawn lo. Tokhom kang mai-ah kuamah thusitna a thuak. Nidanga pen Jesu tokhom kang mai-ah na tu dingin, ei leitung mi khempeuh a mai-ah kigual dingin, tuute ziatlam, keelte veilam hong kikhen ding hi. Tua pen kei zong ka neu tung pan zam un mahmah kai ve. Dah cih taka kidah i sih khitte tokhom mai kang pana i vangam tun ding le i hell tun ding kithei pan ding cih ai ve i upna. Tua hanga si leng vantung gam ka tung ding hi, halleluiah, teci pang ngam kuamah om lo. Pan ngam nang zong om lo. I kihilh dan. Tua ciangah i tokhom kang mai pan i sih khitte kithei pan ding hi thong ahih cianga, tu lo, tua ka gen pen tu lo, tua tawh a om hon khat a om ai ve. Tokhom kang mai-ah tuute ziatlam, keelte veilam, na ngai o, nang tuu zong hi lo, keel zong hi lo. Tua cih Israel mite a mangthang, tuu bangah a mangthang Israel mite, tuu Israel mite, keel 660,000te, ei tuu zong hi lo, keel zong hi lo, Jesu Khazih upna hanga Pasian tate i ve. Halleluiah. Tuu lakah zong pa keite, keel lakah zong pa keite, upna hanga Gentile a kici, lawki a kici, eite pen Pasian ta a suakte i ve. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah tokhom kang mai-ah din tektek ding hi zenzen lo, piangthak nang le keite hehpihna hunah pai ding hi cih zong a kigen nuam hi hang ei. Tua teng thawhkikna nam li man ta. Tun thukhenna nam nga le thaman nam nga kawm ni maw? Dotna le dawnna tawh hi ni. Singlamteh tungah Jesu a sih nadinga thu a khen, thukhenpa, Piatu ci, thukhenpa kua hi ta guai? Pilat, man mai. Kua hi ta? Pilat. Thukhenna thuakpa kua? Jesu. A deihna bang? Gupna i ngah nading. Khatvei. Thukhenpa kua? Thukhenna thuakpa. A deihna, gupna i ngah nading. Thukhenna ngana lakah bangzahna? Khatna. Meitung thukhenna. Thukhen dingpa kua? Pilat hi nawn lo, thukhen dingpa kua? Jesu. Thukhenna thuak dingte kuate? Piangthak nang le keite. Amen. Bang thukhen ding? Hell le van hi nawn lo. Korin masa, Korin nihna lian 5 a neu 10 ah. Hong zui mai sin ua le maw? Khrist mai-ah ci le thusitna a thuak dingin eite a kilak ding i hi hi. Leitungah i pumpi in i om lai-in a sia ahi a, a pha ahi zongin i gamtatna tawh kizui-in a va kilak ding i hi hi. Bang kilak ding hiam cih leh piangthakte hiah Jesu in ah na gamtatna tawh kizui a, ka ta aw, khamangthang bang zang tonpih na hiam hong ci tektek ding. Amen. Hei, leitung nasepna na lungkim hiam hong ci leh. Lawmte na na thei mahmah ve. Bang kong gen kik nawn diam Topa. Lap lo lai ve tua pen. La kik thei leng maw. Sawt lo Topa mai hi lai ve. Ding ding a ka hihna teng hong pholak ding. Leitung nasepna na lungkim hiam hong ci leh a ci ve. Tua ciangah tuni-in piangthak nang le keite pen kei a dingin ah kiu khatin koitan na khitui, na thatang, na khua-ul, na neihsa Topa nang a dingin, gilkial dangtak, khamangthang ta dingin koitan mapang na hiam ci-a Topa hong dong ding ahi ve. Tua pen i Tedim labu ah bang ci? Si ding a khutguang masuan ding hong honpa mai mu ding maw? Ama dawn, meitung ahi ve tua pen. Ama dawn nading mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Ci ngeungau ahi ve. Si ding kihta ka hi kei ci ahi ve man. Hih pa a mel i muh loh hang a la phuah saleng a mel i muh mah tawh kibang kitel siset. Khatna, a sih ding teltaka thei. Nihna, vantung gam a tun ding teltaka thei. Thumna, khat beek tonpih lo ding maw, khutguak masawn ding maw, sin lungkhalang ci ve. Topa kei hong hi ci pai mai veng e. Sumpi zong ken ka khiat ngei se lopi. Zong kei kikhawm ngei mel lopi. Lungdam bawl ni kikhawm tei vengin tua zong sa pawlkhat gu in ciah mai vengin a. Ei lam khawng a sakhe gu a ciah khawng a mai. Aina, tua cia piangthak bel piangthak sam, hehpihna thu sang sam. Ai anga Khazih le pawlpi a dia kizang thei lo, kua gilkial khat la phamawhsa lo, kua dangtak khat la phamawhsa lo, kua khuadam khat la phamawhsa lo, kua khamangthang la ei mansuah hi kei ci lel. Aina, kua kuate, kua tua, kua piakkhiatnate a bil a thawl lo. Vok banga an ne, lum tho ne, a tawh paikhia tha, thun leuleu tha, tha, ihmu tho. Vok banga a mihmeih lelin a pianthak bel piangthak sam, tuate bel khamangthang khat beek zong maw, hong tonpih zo keng e, Topa hi mawk in lap lo la ahi ve. Tua ciangah tuni-in piangthak nang le keite in i Topa mai-ah, Pa aw, kei a vek bel thei keng, kiu khat ahi teng Topa vuan sam veng e ci-a Pasian a dingah i hih theih tantana thu ngena Khazih a dingah mah a pang dingin Topa'n thupha pia ta hen. Khut bengin na kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah. piangthakte hih lai-ah maw, inah thaman nam nga hong kihawm ding ci-inah, hih lai-ah thaman ci-in, hih teng bel Lai Siangtho mun a tuamtuam zong bel i ka laibu bawlna koih ingin, a hiang a tomin hih teng nana koih ingin ah, in khamangthang a mante i lukhu cih khawng Paul inah a sih ding thei khol lai ve. Aina, kei pen biakpiakna na hong kigo ding hi ta hi, Khazih biakpiakna dingin. A hiang minthanna lukhu inah kei hong ngak khin hi cih khawng, khamangthang mante lukhu, pastor citak mahmahte lukhu. Tua khit takte nuntakna siangtho James lian 1:12 banga nun hehpihna tawh gupna kingahte hi napi-in Jesu Khazih adinga nuntakna siangtho a nei sinsen zaw deuh om hi ven maw? He, lungsim gamtat kampau tep le muam nek le dawn bek hi lo. Mi tawh a kipawl thei ngiat, a migi ngiat, amah i muhte Jesu bang kimusuak hell zah dong dinga a migi ngiat, la la bel sa thei lo, thu la gen thei lo, a hianga amah mihoih ngiat khata piangthakin om ngiungeute pawl in thaman khat ngah ai ve. Cihte pawl hi guai. Tua hinah tunin thamante a sang zo ciat in zong Topan thupha pia ta hen. Thukhenna bangzahna? Nihna. Thukhenna thumna, anti Khazih, thukhen ding pa anti Khazih, thukhenna thuak dingte, tua hi ka gen nop. Thukhenna thuak dingte pen hih hehpihna huna, hehpihna kicihcih taleh tawm mah thukham i zuih kei leh, tawm mah i gamtat kei leh, gamtat pha mah i neih kei leh leitunga nungta lai hi hanga ci kankan se a hoih zo ngap lah hi pet tuan lo a thukim aina. Tuate a kihoihsakte pawl pen hiah laivuanna, bantanna, mitkhelkhiatna tawh a thuak ding Pasian geelna, thukhenna thumna, thukhenna lina. Hina en vo, Mate 25 hi ei, 41. Hih thukhenna lina bel tawm khat hong thutuam pian maw? Ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong so hi ci ven maw? Puan nei loin ka om laitakin, thongkia in ka om laitakin ah, an nong pia nong veh uh hi ci ven maw? Topa cika puan hong pia, cika thongah, cika zato ah hong veh ka uh hiam a cih leh bang ci ei ta? Ka mite tung na bawl uh, kei tung hong bawl na hi uh hi. Ka mi a cih kua dena kong gen? Israel 666 thah ding lau a Israel galtaite tunga Gentile ten thupha va bawl ai ve. Gentile i cih takte piangthak lo hi lai-a Gentile cian laiten a innvengnu Israel hin gal va tai, khuanawl a giak ahih cianga aman tuihai khat le buhsi khal khat va puak phei maw? A puak takte 666 in thei ahih cianga a nekhanu Israel nupi zong kithat, Gentile nupi a puaknu zong a tuisikhai khat a suahna hanga kithat ai ve. Tua cianga keimah hiah ka dangtak laitakin tui nong suah hi ci. Israel mite tunga thupha a na bawl Gentile ten tua lai-ah gupna ngah mawk ai ve. Topa gam nuamah pai ta un ci. A nuai-ah bang ci? Ka dangtak laitakin tui nong suah kei uh a om leuleu ai ve. Dawimangpa le a pawlte kikhul nadingah pai ta un cina. Israel mite adinga thupha thu ngen ding hiang i cihcih khong tu ai ve. Nang thupha hong piate ka pia dinga, nang samsiate ka samsia ding hi. Abraham tungah a paitu dong a kipi ven maw? Hei, tua ahih maninah tunin hih Gentile thukhenna kici, thukhenna lina, thukhenna ngana, a lian a kangto khom thukhenna hi. Zo ving e. Tua ahih manin hih teng tampi tak kong gen hang i deihna bang, ute naute, hehpihna hunah tunin nang khamuanna na nei hiam? Jesu cik ciang hong kum ding cih pen a genpan zong thei lo, nang zong thei lo, kuan man thei lo, vantunga Pa khat bekin thei ahih manin. Amen. Tua ahih manin tuzan inah Jesu khephung zuan inah na ciah ding pen Jesu a min tawh hong samin hong seng khawng ngiat ing e. A nihna ah piangthaksate, khamangthang vei a nidanga a kikhukkhuk ngeisate, khamangthang veina zong ei a hi lo hi e. Topan hong guat cianga kivei bek hi e. Tua cianga tunin khatvei veina khituite zong Topan hong guan kik ta hen. Tua sathau nilhna hong pia thak ta hen. A thumna ah i innkuan sungte vei inah, i pawlpi vei inah, aina i innkuan kim inah gup ngah kim ciat dingin. Tunin na nu a mang kha hiam, na pa a mang kha hiam, innkuan kim i lut diam, tua thupi hi maw kei guai. Topa Jesu inah hong kum kuan cianga hong piang dingte hong gen ai ve. Hong kum ni ding bel hong gen lo. Ahi hang hong kum kuan cianga hong piang dingte hong gen ai ve. Tua sin. Sia Tham Mung hun zat ka thangah mahmahna khat. Khuahun hoih nadingin kuaman thu ngen nawn kei ung, Lai Siangtho zekaisak hang ci. Bang hang, kong kumkuan ciangah gal kidona hong piang ding, unaupa ta hong kitawng ding, a Lai Siangtho hi hilhcian sa hi ve. Tua ciangah khuahun hoih nadingah thu i ngetnget pen Lai Siangtho nauh ciahsak le lai ve. Tua ciangah khuahun hoih nadingah thu nget ding hi lo, khuahun sia sungah nang Jesu tawh koici kizop ding. Tua thupi hi le lai ve. Amen. Tua ciang Topa Jesu in hong kumkuan ciangah hong piang dingte, hong gente pen gam khat le gam khat hong kido ding man. Gam khat le gam khat phamawh kei, ei le ei kikap hi ta. Unaupa ta kikap, pau kithei setset kido hi ta. Lai Siangtho tangtung hi le lai ve. Jesu hong nai cih na tel ding ka gennopna hi. Topan a hopih ciat ta hen. Ka nu pen nungkum July, August kha hong nusia in ah kum 101 lian nungta hi leitungah. A te a sih dong a natna om lo. Teek lua si hi le. Ka nun bang gen khat, ka bil kha tu dong om khat. Nikbawk teng sipsep ung in hih tantan pha, hih tantan khawng pha pan ung in ah. Tedim pan in ah, siate zong ci kei, thuzuite hong ci amau khanglui mi ahih ciang a. Thuzuite hong pai in ah. Kong kumkuan ciangin unaupa ta hong kitawng ding hi cin hun hong zat uh takteh. Kihum ung in nui kei ung ci. Bang hang nui um lo. Unaupa ta peuhmah kitawng ngei lo ding. Amah khuahun hoih ven, tua lai amau kitawng ngei lo ven, tun ei, i kivat kei ai ve. Kisial vat pak. Kha le kha. Amah khuahun hoih lai hi ven. Khuahun nak hoih lua ka nute tua kum 100 si mawk peuhmah. Amau nungak neu mahmah lai khawng a te a khuahun nak unaupa ta hong kitawng ding hi hong salmon uh teh. Ka lai kuamah kitawng kei inteh um khang ka ci pauh. Bang hang, a Lai Siangtho um lo gen nuam hi kei zong in ah, khuahun hoih lua ahih ciang a amau unaupa ta kitawng lo. Tun unaupa ta kitawng hi lo, kithat. Ei teng kithuak lah hi ta. Gal lianpi a piang hi ta. Tua hi ciang tunin ka gennopna bang ai ta guai. Topa Jesu pen hong nai ta hi. Hun nunung hi ta hi. Hehpihna hun nunung hi ta hi. Pawlkhat ten bel gupna ni bei dek ta hi ci hi. Kei Topan tua dana hong theisak lo. Gupna ni bei dek ta hi lo. Hong gum khin si khin ta, thokik van kah to khin ta. Hong gupna ni bei dek ta hi lo. Gupna ni bei khin, hong gum khin. Bang om la, hehpihna vang sungah themkhat ni tum kuana a kimawlte hi ve. Tua ciangah tunin hehpihna hunah tua kei gen phangphang bangah gupna thugen kitam nawn lo. Hehpihna hun nunung hi ta ciah Topan hih hong pulaksak ta hi ve. Amen. Halleluiah. Na kha in gupna a ngah ding thupi. Leitung bup khempeuh nang hang na kha nuntakna ci hi ven. Tua ciang ute naute, hih lai-ah pen a lamdan veve dan. Piangthak a paito, vanthak le leithak a paiten, piangthak lo hell a paiten mu selsal ding. Hell a paiten zong van a paiten mu selsal dingin kimu gega kikhen ding hi mawk a. Tua pen bang hang kilang hiam cih leh, Mangmuhna a lian 20 na en lecin, amaute mit panin khitui khempeuh nulsak dinga dahna le kahnate phawk kha lo ding hi ci. Gentehnan, hiah a tapa hell a pai, a nu van a pai. Van pai ahi hang nuam lo. Bang hang, leitung mit tawh a tapa hell a pai mu mawk ahih cianga, khitui luang kawmkawma vangam lam manawh ahih cianga, a hiang Jesu hong pai in a khitui a mit lawnsak ziau in ah, ci lawnsak le phek, phawk nawn lo. Kua zi kua ta, kua tu kua tam nawn lo. Tua ahih cianga, hiah Jerusalem khuathak hi in ah, kongkhakpi thum, kongkhakpi thum, kongkhakpi thum, kongkhakpi thum, a kigawm 12. Sawltak 12te minte le Israel beh 12te minte a kongkhak tungah kisuang ding. Tua lai-ah, hih lai-ah lettikte tang lo ding, Topa vang tawh tang ding. Bang tawh kilam ding, okhe tawh kilam innpi hi lo, suang manpha nam khempeuh tawh kilam innpi hi dinga, khut tawh a kibawl ahi lo, vankham innpi lamsang lengsuk ding ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua cia tua lai mun pen nop cih taka nuam ding cih pen ei kama a laihpuai a dang om nawn lo. Label kiphuak ciat. Mizo ten zong phuak. VC Mang phuah in bel ka lungsim hong sukha pe. Tua mun nuam ah zato le han om lo ci ai ve. Hi mah ai ve. Zato le han a om kei nak le vai veng le lai ve. Tua ciangah hih lai munah Topa kiphat tawntung ding hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah gupna thu kigen nawn lo, mi siangtho kila to zo. Tu laitak gupna thu kigen lai ahih ciangah hehpihna kongvang sungah tuni-in hiah i ki-ap dingin ah tuni-in a kisam hi hang. Amen. Thukhenna ni hong nai zo ta, aw sanggam aw, bangci ding na hiam? Tawntung mun ding lungngai loin lungmuang takin om ken maw? Hih teng hi ei. Mi siangthote hong la ding hi. Topa hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong khop ciangin kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Sanggam mawhna kiging nai maw? Vantung tuuno pawi sim dingin ah tuuno mopuan na nei kei leh kham inn sung lut kei ni teh. Gupna la, gospel la taktak hi guai. Worship te hong kahto un la, tua sa ding hi hang ei. Sa in ah, hih la i sak sungin i Topa khephung zuan dingin ah i vekpi in ah a kisam i hi hi. Daitakin a dingto ni. Ute naute, Jesu khephung zuan ding hi hang. Khamangthang veina zong Topan sathau nilhna thak hong ngah ding a, na innkuan kim un ah gupna ngah kim dingin ah tuni-in na tate mah tawh na pai ding hiam, na nu tawh na ta tawh na pai ding hiam, na zi tawh na pai ding hiam, i u i nau in ah i pai ding hiam, ute naute?